Oke, alright. Yang ini nomor satu. So, kita direct jalah kita buat dia punya soalan. Oke, sebelum ini kita baca dulu. Oke, jadi yang dalam raja ini AOC ialah diameter. Oke, AOC ialah diameter untuk bulatan berpusat di O. Oke, jadi kita ingat dulu yang AOC ini ialah kita punya diameter. Alright. Jadi sekarang kita kena carilah tiga sudut nih. Satu X, Y dengan Z. Oke, untuk X dia sangat senang. Oke, X nih kita tidak payah kira. Kita direct ada jawaban sudah. Oke, untuk X, macam mana kita mau tengok dia punya jawaban? Oke, kita fokus dulu yang bentuk nih. Oke, satu, nampak nih? Satu segitiga kan? Oke, di mana kaki dia satu di D, satu di C. Oke, jadi yang ini dia punya kepala lah. Oke, kepala nih yang 36. Oke, ada satu lagi segitiga nih. Dia punya kaki yang sama. Satu lagi yang di inilah. Nampak? Dia macam tuh rama-rama sudah. Oke, jadi kaki yang sama, kepala di tempat yang lain saja. Oke, ingat. Jadi kalau kaki di tempat yang sama, kepala tuh di mana kau pergi pun sama saja itu dia punya degree. So, untuk X, dia punya kepala nih adalah sama dengan 36 lah. Oke, jadi jawaban untuk X ialah 36. Alright, kita tulis di sini aja lah. 36 darjah. Oke, sekarang kita boleh cari Y sudah. Oke, untuk Y, cikgu mau kamu fokus dalam bentuk ini. Oke, bentuk ini. Wah, yang ini. Dengan ini. Oke, nampak bentuk nih. Oke, kalau kita rujuk di buku teks, coba kamu tengok yang kedua nih. Sama saja kan? Oke, cuma di sini dia ini terbalik sajalah. Yang ini di sebelah kanan, yang ini di sebelah kiri. Oke, means kalau kita tengok betul-betul dibanding dengan buku teks nih, di sini dia tulis X. Manakala di bawah sini dia tulis 2X. Kan? Oke, means sudut di atas X ini dia akan kecil daripada sudut di bawah inilah yang petat dia inilah. Oke, jadi berapa kali dia punya size itu? 2 kali lah. Oke, so kalau kita ikut balik yang jawaban kita tadi tuh, oke, X kita ialah 36 kan. So, kalau kita mau cari Y, kita kena darab 2 dengan X kan. So, dia akan jadi Y sama dengan 2 darab 36 lah. Oke, jadi jawaban kita untuk Y ialah 72. Oke, jadi untuk Z, Z pun kita boleh cari sudah untuk ini. Alright, untuk yang Z, sekejap Pak, cukup padam dulu. Oke, untuk yang Z, Z ini kita kena fokus dalam satu bentuk lagi. Masih ingat lagi? Ada AOC kan sebagai diameter bulatan. Oke, jadi dia beginilah. Oke, yang ini diameter. Oke, diameter di sini. Oke, selalu ingat, kalau diameter ni dalam satu bulatan, kalau kita kasih temukan mereka ni, 2 poin ini, poin 1 sini dengan poin ini, kita akan membentukkan satu sudut tegakan. Jadi, di mana diorang bertemu ni, inilah yang tempat diorang bertemu lah. Nampak? Oke, jadi Z kita di sini. Oke, jadi kita punya 90 degree ataupun sudut tegak ialah di sinilah. Oke, so means yang ini 90 darjah. Oke, untuk X kita pun ada jawaban sudah. Yang ini 36. Oke, jadi tinggal di sini sudah kita tidak tahulah. Oke, so as for Z, kita tahu kalau dalam segitiga ni dia punya jumlah nilai sudut pedalaman ni ialah 180 kan. So, kalau kita tulis macam begini, 36. Oke, tambah dengan 90. Oke, tambah dengan Z, kita ada 180 degree. Oke, so yang dua-dua nih kita pindah pergi sebelah lah. Oke, jadi yang pindah pergi sebelah positif 36, pindah pergi sebelah dia akan jadi negatif. Jadi yang 90 degree nih dari positif pindah pergi sebelah pun akan jadi negatif lah. So, Z sama dengan 180. Oke, tolak dengan 36 degree, tolak dengan 90 degree. Oke, so kita boleh kira sudah jawaban kita. Oke, jadi untuk soalan ini jawaban kita ialah 54 degree.
Alright, kita continue dengan soalan kedua lah. Oke, jadi dalam raja di bawah, FOH ialah kita punya diameter. Oke, kasih ingat nih. Oke, diberi panjang lengkok FG adalah sama dengan panjang HC. Oke, jadi yang panjang di sini ialah sama dengan panjang di sini lah. Oke, jadi dia pun ada buat nota untuk kita cek lah. Ini nah, dia ada sudah buat tanda lah. Oke, means kedua-dua garisan ini sama panjang. Alright, so kita tengok dulu macam mana kita kena cari X dulu. Oke, X, Y, Z kan. Kita cari X dulu. Oke, untuk X, kita tidak payah cari pun tidak payah kira pun dia punya jawaban. Ada sudah. Oke, macam mana mau tengok? Alright, kalau kita tengok betul-betul nih, FG ini sebenarnya ada kaki nih. Oke, kaki untuk apa? Oke, untuk inilah. 1, 2. Oke, jadi kita kena compare kan dengan kepala lain kan. Kaki yang sama kan. Oke, jadi kaki yang kedua kita boleh nampak ialah yang sini. Nah, ini kaki kedua lah. So, masih ingat kan? Oke, jadi kalau kaki di tempat kaki yang sama, dia punya kepala nih size dia memang akan sama lah. So, di sini 42 kan. So, means dia akan sama dengan X lah. So, jawaban kita untuk soalan X ini ialah 42 lah. Oke, as for Y. Kalau Y, dia macam nomor 1 juga, cuma dia susah sikit mau tengok beginilah. Alright, jadi cikgu kasih tunjukkan cara dia punya trik. Macam mana mau tengok benda nih. Oke, cikgu buat screenshot dulu. Oke, supaya senang kamu mau tengok lah. Oke, screenshot cikgu buat yang ini. Alright, cikgu paste je. Sorry, bukan macam ni. Kena terbalikan dulu. Cikgu kena terbalikan dulu. Alright. So, cikgu buat screenshot. Oke, beginilah gambar kita. Alright. Cikgu mau beritahu dulu, kenapa cikgu suka mau kasih terbalik? Sebab, kalau dalam soalan sebenar dalam exam, kadang-kadang dia akan buatkan dia punya diagram tu terbalik. Macam kalau di buku teks nih, dia akan buat macam begini kan. Tapi kadang-kadang dia akan terbalik. So, dia akan buat kamu terkeliru lah. So, ini cara yang paling senang lah kamu mau cek. Macam mana mau tahu kamu punya bentuk ni apa-apa. Okay, so kita perhatikan dulu. Alright, so kalau kita perhatikan kita punya gambar yang selepas kita kasih terbalik, yang X ini 42 kan. Alright, jadi kenapa ini sangat penting? Sebab kalau kita perhatikan betul-betul, kita anggapkan yang ini. Nampak? Kalau kita buat yang ini bentuk nih, kita fokus dengan bentuk nih. Oke, nampak? Kamu udah nampak? Kalau kita tengok lagi buku teks, dia sama saja kan dengan nomor 2 kan? Macam soalan di nomor 1 juga. Nampak? Yang ini. Yang ini. Sama aja kan dia punya bentuk kan? Oke, jadi untuk cari Y, yang untuk ini kita cuma ambil yang X ini darab dengan 2 kan? Oke, so soalan di bawah itu kita boleh guna cara yang sama sajalah. Untuk yang bahagian sini kan kita cari. Oke, so untuk Y kita boleh cari dengan cara begini. Oke, yang ini cikgu ini jangan tengok dulu. Oke, Y kita boleh ambil 42 darab dengan 2. Oke, so kita akan dapat 84. Oke, kenapa jawaban dia sama dengan 84? Oke, sebab kalau cikgu padamkan ini kan. Oke, cikgu padamkan ini. Oke. Apa yang kita kira nih? Kita yang kira di sini kan. Yang ini 84 degree. Oke, kenapa dia sama dengan Y di sini? Kenapa? Sebab kita sudah kena bagi tahu yang panjang lengkok ini. Cikgu pakai pen merah ya. Oke, panjang lengkok di sini adalah sama dengan panjang di sini. Oke, means kalau dia punya panjang lengkok ni sama, oke, dia punya degree di sini dia akan jadi sama lah. Di sini degree dia akan jadi sama. Oke, so kalau di bawah ini kita tulis 84, di atas pun dia automatically akan ikut jadi 84 lah. Jelas? Alright. So, soalan yang ketiga, kalau untuk soalan ketiga,
Cikgu ada dua cara untuk kira lah sebenarnya. Jadi cikgu akan bagi tengok salah satu saja cara. Oke, cikgu padam dulu yang ini. Oke, alright, untuk yang jawaban ketiga, oke, kita buat catatan dulu yang ini. Sorry, yang ini 84. Oke, yang ini 42 degree. Oke, jadi untuk yang Z ini kita ada dua cara kita boleh tengok. Oke, first kita tengok dulu Z ini dia di dalam satu segitiga kan. 1, 2, 3. Satu segitiga kan. Oke, means kalau kita perhatikan betul-betul, sebenarnya yang dalam segitiga ini, alright, cikgu pakai pen biru, yang panjang ini dengan panjang ini ialah jejari dalam satu bulatan. Means dia punya panjang yang sisi yang dua ini, yang biru ini adalah sama panjang. So, kalau sama dia panjang, Z ini, cikgu pakai pen warna lain lah, yang hijau lah. Oke, jadi yang untuk yang ini dengan ini adalah sama lah. Oke, yang ini, oke, ini yang sama dia punya degree lah. So, kita boleh buat beginilah. Kalau guna konsep algebra, kita boleh buat Z tambah dengan Z tambah lagi dengan 84. Oke, kita punya jawaban akan jadi 180 degree. Oke, Z tambah Z, kita ada 2Z. Oke, tambah dengan 84. Oke, sama dengan 180 degree. Oke, jadi yang 84 nih kita buang pi sebelah dulu. Oke, jadi dari positif 84 kita akan tinggal 2Z sama dengan 180 tolak dengan 84 degree. Oke, kita akan dapat 2Z sama dengan kita akan dapat 84. Coba buat kalkulator dulu. Oke, 180 tolak dengan 84. Oke, kita akan dapat 96 lah. Alright, kita continue. 96. Oke, ada lagi, kita belum siap lagi. Di sini ada 2Z, kita mau 1Z saja kan. Jadi yang 2Z ini bermaksud 2 darab Z sama dengan 96 kan. Oke, so yang 2 darab ini kalau kita pindah pi sebelah dia akan jadi bahagi dengan 2 lah. So, tinggal Z sama dengan 96. Oke, bahagi dengan 2 lah. Oke, so Z kita tinggal 48. Oke, jadi yang ini adalah salah satu cara lah, kamu boleh kira lah. Oke, untuk cara kedua, cikgu tidak, kalau kamu mau tahu macam mana mau cari dia punya jawaban untuk yang kedua nih, kamu boleh jumpa dengan cikgu lah, cikgu akan explain satu-satu. Alright, kita boleh tengok sudah ke soalan yang terakhir lah. Oke, jadi kita baca dulu dia punya soalan. Oke, dalam raja di bawah POS adalah diameter. POS adalah diameter yang inilah. Oke, jadi dalam semi bulatan berpusat di O lah. Oke, semi bulatan maksudnya dia satu bulatan dia dibelah dua lah, dibelah separuh. Jadi dia tinggal yang inilah. Oke, tidak beza lah. Anggap dia masih ada juga diameter di sana lah. Oke, so selain itu diberi PST ialah sebuah segitiga bersudut tegak. PST yang ini. Oke, bersudut tegak. Means kalau sudut tegak dia ada 90 degree lah di sinilah. Oke, jadi yang itu kita nanti dulu kita biar dulu. Oke, so kita cari dengan nilai X dulu lah. Oke, macam mana kita kena cari nilai X? Yang first clue nih kita sudah kena bagi tahu bahawa yang POS ini ialah diameter. Oke, means kalau diameter nih, kalau diorang nih kena digabungkan kepada satu point, satu titik, kita akan dapat satu sudut tegakan 90 kan. Oke, so kita tengok betul-betul. Oke, jadi untuk yang ini kita sebenarnya pun ada sudah nampak dia punya titik. Oke, satu dia connect pergi sini. Oke, satu lagi dia connect pergi ke sini. Oke, kalau kita tengok diagram ini betul-betul, sebetulnya X ini kita akan dapat 90 degree lah. Oke, jadi X
ialah 90 degree lah. Alright, yang ini simple. Alright, yang untuk yang Y ini dia akan lebih indirect lah. Kita tidak boleh direct kira macam soalan yang sebelum ni. Okay, so dalam Y ini cikgu pun ada nampak satu lagi segitiga yang bersudut tegak nih. Okay, jadi kalau kita tengok ini, kita tengok balik yang garisan ini. Okay, POS ini diameter kan. Okay, jadi dia ada satu poin lagi dia terlekat. Okay, satu yang di sini, satu yang di sini. Okay, means kita boleh direct tahu lah yang bahawa yang sini ini adalah 90 degree lah. Okay, means kalau kita dapat cari nilai di sini, okay, pas tu kita tolak dengan bahagian ini dengan 180 kita boleh dapat bahagian Y lah. Tapi di sini kita dah hilang info pula. Okay, apa yang hilang ni ialah kita hilang di sini kan. Kita ada sudah yang di sini 25. Tapi yang di bawah ni kita masih hilang lagi info dia. So, macam mana kita mau cari yang info hilang ni? Okay, kita ada satu clue lagi. Kita kena lukis lagi lah. Kalau kita perhatikan betul-betul, kita ada satu kepala di sini, nampak? Okay, jadi kepala dia di sini ada satu segitiga. Nampak? Kaki dia di sini. Nampak? Okay, kepala yang kedua, kaki yang sama dia di sini lah. Nampak? Okay, jadi dia akan jadi bentuk, kalau cikgu kasih lukis balik, dia akan jadi bentuk beginilah. Nampak? Okay, so kalau cikgu letak di sini 18, di sini 18, means di sini pun dia akan automatically jadi nomor yang sama lah, 18 juga lah. So kalau kita tengok balik lagi soalan kita ini, di sini dia letak 18 kan. So di sini dia mesti 18 lah. Di sini 18. Okay, jadi untuk sudut baru ini, cukup padam dulu. Okay, untuk sudut baru ini, kita boleh letak nama apa-apa sajalah. Okay, jadi yang untuk ini cikgu letak 18 dulu. 18 degree. So untuk Y kita boleh cari sudah jawapan dia, since kita tahu sudah di mana yang di sini ini ialah 90 kan. Okay, jadi kita fokus dalam segitiga ini dulu. Alright. Sorry. Cikgu lukis bagus-bagus dulu. Okay, untuk ni kita fokus yang segitiga inilah. Alright. So, kalau kita buat kita punya soalan, kita akan dapat Y tambah dengan 90 degree tambah dengan 25 tambah lagi 18. Sebab dia satu set kan, kita kena tambah begini kan. Baru dia satu segitiga. Jadi kita kena tulis tambah 18 tambah dengan 25. Alright, sama dengan 180 degree. Jadi semua ni buang pi sebelah. Dia akan jadi tolak lah semua. Jadi Y sama dengan 180 degree tolak dengan 90, tolak dengan 18, tolak lagi dengan 25 lah. Jadi kita kira sedialah pakai kalkulator sampai di sini. Jadi 180 tolak dengan 90, tolak lagi dengan 18, tolak lagi dengan 25. Kita akan dapat 47 degree. As for Z, kalau Z ini dia lagi sebenarnya dia sangat senang. Cikgu hari itu pun tidak terperasan pula. Sebenarnya dia ini sangat senang. Jadi kita padam dulu yang semua ni. Alright. Jadi sekarang kita mau cari Z lah. Ingat yang PST ini ialah right angle triangle, ataupun kalau dalam bahasa Melayu ini ialah sebuah segitiga bersudut tegak. Jadi bersudut tegak. Kita tengok, kita fokus pada yang ini. Yang ini. Alright. Jadi sudut tegak ni means dia punya
sudut di sini ialah 90 degree lah. Yang ini 90 degree. Oke, manakala untuk Y kita pun sudah carikan. Di sini 47 degree. Jadi tinggal Z sajalah kita mau cari. Oke, jadi dalam satu bulatan, dia punya jumlah sudut dalaman ini dia akan sentiasa akan sama dengan 180 lah. Jadi kalau kita tulis balik, oke, 90 tambah dengan 47, oke, tambah lagi dengan Z, oke, kita akan dapat 180 degree. Oke, jadi sampai di sini kita boleh buat matematik algebra sudahlah. Yang dua-dua nih nomor kita buang pergi sebelah lah. Oke, jadi Z dia akan sama dengan 180 degree. Oke, tolak dengan positif 90, buang pi sebelah, negatif 90 kan, tolak lah. Jadi yang positif 47 nih, buang pi sebelah, sama juga, tolak dengan 47 lah. Oke, jadi tinggal kita kira sadalah. Oke, kalau kita kira, kita boleh pakai kalkulator juga. Jadi 180 tolak dengan 90, tolak lagi dengan 47, kita dapat 43 degree. Jadi yang ini ialah 43 degree. Begitu sahajalah.